Beli, cén ajahé, Beli. Né Luh, main aé. Cén, cén, Beli. Né. Cén. Né Luh. Né, hari Valentine jani nah. Pantes liu nak masayang-sayang di Facebook. Di matunangné saja sayang-sayang. Coba cara iraga suba ngantén. Semengan suba kaliné pesu. Ia demen pesu. Raga jumah yak gaé. Tuh. Né jeg jaan sasa jani idup, Nok. Boleh bengong lah. Bangun semangat. Kopi ada, biu ada. Eh, jeg. Oh, bo Nok, jeg. Di kéné-kéné buat jeg cara sing kurang apa, Nok? Oh, bo. Nah, begitu. Nikmati ke, Mami. Yuk. Tos lu, tos. Mantap. Manis, Nok. Ah, tanggal 14 jani, Senggi. Hari Valentine jani, Yan. Bah, jano, eh. Ngomong-ngomong, ci apa kal baang ci tunangan ci nyap? Nu bingung, Nok. Apa kadén dék kal baang, nah? Oh, Nok. Yén cang dot né ja pang sida seken. Mewakili rasa sayang cang jak yo. Yén cang ja dot ngemaang mobil, Nok. Tapi tunangan cang sing bisa nyetir, oh. Terus, yén baang umah misi kolam, sing masih bisa renang. Bah, pasti ribet jeg coklat né baang né. Wih, di jeg keras kéné, Ci. Lagi ngemaang mobil, umah. Judung jeg coklat baang ci tunangan ci masih. Suksma kopi, eh. Nang kéné jeg sibuk ké asa ajak dua né nah. Bah, ya kéné jeg ciri-ciri jomblo nyamané, Dut. Oh, nak pasti jomblo, Cio. Bah, jeg tawang kénan. Oh lah, yén segitu sih pas sibuk cai ada Valentine. Ah, patut kéto gén ci sibuk jak dua. Eh, paling cocok baang tunangan ci apa? Oh. Wayan Bongol, ci slayer di pita, pasti nambah sayang tunangan ci jak ci. Wih, jeg beneh so ci to, Nok. Wéh, lemuané ngumpul si orang-orang. Apa ngumpul nu bingung, Nok? Apa kebingungan ci masan jani? Corona? Udah tuh sangat lo. Apa corona? Valentine jani, Yan. Mikir hadiah baang tunangan né bingung, Nok. Bah, jano, eh. Hari Valentine jani, Nok. Aké sing orang apa jak kurenan aké, eh. Ah, sing jauh engkén masih aké apa tua, sing jauh masih Valentine, Valentine gitu. Kan baurin jak dua. Wayan Bongol ci to slayer di pita spesial bos kan né. Bah, cai no. Ngidang gén nguri nak né tidong-tidong gitu. Ci nu jomblo né jani, Seng? Nu, santai gé kawan ngalih né tempat. Beh, meleng ngal kara to Wayan ci nyén. Oh, bendan man cewek, pulang tetandus cewek ci nyén. Ah, cai jang lalek gé jak dua. Oh, beno. Gelemo jak dua né baang olek timpal nanti bungu mantap bisa. Kunci. Stop nah, stop nah. Halo, Mak. Oh, nah, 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 jani, Bo. Nah, nah. Mentu ke lu ke mana? Telepon cang jak kurenan cang, nagih hadiah kurenan cang, eh. Nah, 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 nah. Bah, jeg sing ada lain ke trek jirno tuh, nake Paris tuh. Oh, no, cang yakin nyelo narang lu mau tuh mau. Nak, tuh mula hadiah paling hemat dan berkesan. Apa tawang ci? Nah, dan ya teko jak katagin hadiah Valentine masih. Beli, beli. Cén hadiah nak hari kasih sayang kuni jani. Beh, awak berdua udah aja mesti ngurusin hadiah-hadiah gitu, Beno. Berarti beli sing sayang ajak tiang ko. Sing ja gitu lo. Utang-utang pis kan awak berdua ben mesti hadiah-hadiahan gitu. Ini cara pidan, bedik-bedik beli ngemaang bunga, ngemaang coklat, jani apa sing ada. Ajan nak muani. Béh, sing ja kéto, Luh. Matunangan jak pengantén to nak béda, Luh. Ibaratkan cara raga mancing. Iraga pang maan bé, pasti jin umpan malu. Yén jani di suba bakat bé, kan sing perlu maan umpan buin. Kéto masih prinsip beli jani. Mai beli, baang ja tiang hadiah. Hadiah. Kan buin ci jak dua. Wayan bongol ci to slayeré ji pita spesial bos kan né. Nah, yén kéto, antos dulu ini nah. Beli ke tengah, balik surprise. Nah, nah, mulih beli. Terus nah, pinjam sih kawat beli. Kira-kira hadiah apa ja baang nah? Asané lo, ini dan jirno itu nah. Tuh, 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 aja. Luh, mai Luh. Hadiah apa siap? Beli, cén hadiah beli. Né Luh, mai nah. Cén, cén beli. Né. Cén. Né Luh.